Sayang na. Iya lah, belum baik ya kuah dah, ha? Galon. Ié galon untuk gulai, mana ié galon nam boh. Untuk gulai nyang dong. Nyan pun saboh galon teungoh. Saboh galon, habéh lagi. Sama teungoh tu, saboh galon teungoh. Okey, nah. Lhèe boh tu, ah. Yo, ié galon. Nyang tinggai tu. Tiga boh galon tu, ya. Ya, tu kok mungkin hana droe teukang. Taka, kopi, buruh. Jadi, peue lagèe jak-jak gokon dan deungoe péng untuk Malaysia. Ayo. Peue saya cok, oh, ya, ya. Ya, kau buat ya, wakah. Yo, wakah, wakah dong, dong. Yo. Hah? Tak boleh kau. Aku boleh. Ya, betul kau boleh. Tak boleh. Mau mentah tu. Minum contoh je. 20 nak duk ini duk. 20. Duk ini duk. Ya, nak duk ini jam. Ini dua lagi dah. Hah? Dua lagi dah. Tahu panen nah. Betul. Mau tak tapi hilang dia untuk. Kau boleh. Oke, betul je. Pe, ya, bu. Apa ya? Aku mending leumo jih ngon leumo oke. Oke kan? Ai. Oi. Leumo oke, leumo oke. Ha, leumo. Apa beda leumo? Leumo oke. Dah apa leumo oke? Alah, hai kamu kali ya. Itu dekat bah. Apa yang kau tunjuk kat leumo? Aku baik kerja umpung kau di kangkang. Boleh daya, daya panjang leumo. Awak kan ngon meunan buet ka meuluang si keumeung leumo. Balik rumoh ke leumo. Berapa? Ha. Pokok dengan air. Pempek kali tu. Nyoe dah. Hana payah lé ya. Kunci kamoe pada rumoh je tu. Nah, pada rumoh. Ya, wah, nak ya. Laju tu. Ha. Duduk. Nyan nyang tajak ka air tiada ke. Nyang tes dia. Tarik you lampu ngamai nyoe. Nyan berarti betul, betul ya. Ai, nyoe awak keubai bah. Kita remake ke kena. Cuba dah lah. Keubai. Tulis lima kan? Tulis cit deh awak keubai motor. Tapi nombor apa tu? Oh, iya, nah. Tapi nombor. Okey, ha, iya. Dia punya kuih tu. Ha? Ngapa buat? Ngapa buat? Iya, dia dah buat kena-kena dia ada kuih.